eipeu Pa Pathen thangvahna sangpen ipeuvin. Nampi a dinga taokhom dinga, tunia amun hile, online a hile, panla ho jouse, i Pakai u Jesu Christa minin kangailutnau chibai kahin peuve. Program anom mama jingin, natokhop tauvam o, nute ho? Tam jong itam uvin. Neokhat ahung dap thim tan na. Natouna ho chu, natou lumdoh diu ta chu na. Kipa umin, ipanlah dan ho, ithanop dan ho, ivetna le Pathen in nachung uva kalung alhei e, atin. Dap hanang sa jongle, thanom tah a panlah jing pau hi Pathen a kon ahi ti muchetna ahin, avel vel in nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin. Tuna vahchoi la insahpi ho jouse jong angaisoh kei jin. Adeh in tua chaina pen a hinsa ho chu ngailut umtah i sopi ho, tibukim lou ho, group song chu GMFDI lapi ahin. Pa, keiho dingin nakidang e, atin. Akidang e, Pathen hi kidang tah ahi. Eiho ding dehdeh in akidang in, eiho dingin apha in. Music hin bol ho chu them nasah diu ham, them nasah lou diu ham? Chulai ministry a musician ho ahin, blind band ho ahiuvin. Khomu khat cha umlou ahiuve o. Ahivanga chu abona agui ho gei gei khu ahin kisuhto le phat chomkhat ahung lut in, amu lou jeh u ahin. Amu ho sanga hi, amu ho sanga amu talent ho kit u chu. Kagel a le, tuni chun kalungthim tampi ahung kilangin, ala sah lai u chun. Keima jong kakimu chen be in, koi kahi athah in kakihen in, Pathen kathangvah in. Phat khat lai a, mihem hinkho hi itobang ham, ahiloule sun le jan ipi hephalou lai a hinkho kana man lai phat ho chu in geldoh sah in, huhdoh ngaicha, panpi ngaicha kana um lai nikho ho, lhagao a lamvai tah a jutna ding helou banga lamvai tah a kana um lai nikho ho kageldoh in. Tunia hichan kahung lhun theina hi Pathen in kei a dingin amaho hi ana mangcha in. Miching mithem, ahiloule houlhacha thupi lentah tah, sangtah tah kiti ho kei a dinga ana mangcha poi. Tunia koiman ima agel lou, donlou dailou tobanga aningthip a, mitcho elbaina kong chat mo, mihem gam a vet dinga kidah umtah le musit umtah ho chu Pathen in tahsa le lhagao a eihuhdoh dingin amaho eina gonpeh in. Kagel a le mantam kasah in, lamdang kasah in, kalung jong ahel in. Amaho jal in tunin athah in Pa Pathen thangvahna kapeh e. Pathen hin ijakai abol thei in, Pathen hin anop nop amangcha thei e ti hi tunin athah in kamudoh in amaho a konin kalungthim asukha in. Panpi ngaicha kana um lai in, taona hile, tilkhouna hile, counselling hile, ipi le ana kingaicha in, ngailutna neitah a ihung taopi le lampi ihung kom u hi Pathen thilgon hita ding ham, keima vangsetna hita ding ham, kana tohkhah lou hi. Akidan dan chu, kum ijat ham khat sung hi kei jong lamvai a thi chan gei dinmun a ana ding kahi. Hia chu mantam kasah a le tunia eikigeldoh sahna pa chu athah kahin phon hin tin, tunin Pathen in amaho jal in kei jong kahinkho eijoppeh in, kahinkho a kikhelna, penthahna kicheh tah Pathen kahin kimudoh in, kalampi amaho a konin ahung kikhel in, kalampi lui jouse kadalha thei in, lampi thah beh amaho jal in Pathen natohna lang kahung lut thei in. Tunia amasang uva Pathen in amaho amanchah a, Pathen le amaho jal a hin amasang uva hung ding thei kahi ti chu Pathen loupina dinga kahin phon ahi. Kagel le, hiche ministry hi mantam kasah e. Nahon ipi tin namu diu ham? Hiche ministry hi ana umlou hile, mihem hinkho ijat ichan diu hitam? Mihem hinkho kisem thah louva lamvai ijat um ding hitam? Kagel a le, o, aloupi dan. Pathen in amangcha in, hiche ministry a Pathen in nakidang atong in, tuchan in Pathen in sang cheh cheh le loupi cheh cheh, loupi phonna ding amangcha in. Tunin mi hijat pi itoukhom u hi loupi lheh jengin. Hitabanga itoukhom uva, Pathen ihoukhom uva, Pathen ithangvah khom diu hi imanga jong ana kimat phalou ahi. Pathen thilgon ahi. Ijakai kikhelsah thei, ijakai bol thei, ijakai thanei chungnung Pathen in eipuikhom ahi jal in. Amantam in. Hia chu amasa in kei kahung din masat na ahin, kani hon a phat kahin man hon ding ahi jeh in. Kei kahung din lona hi, hiche ministry hung kiphu lona hi, tahsa tibukim lou hon kingaisetna anei uva, ahilouleh Pathen thu hephalouva um tampi hi um ahi. Kei jong chu tibukim sel kahi a, lamvai tah kana um vanga chu, eima jong kiholdoh theilou, khat in jong Christa jal a ngailutna neitah a huhdoh mong mong nge tia pan eihung lahpi jong umlou. Hiche dinmun chu ahile, tibukim lou ho chu iti ding tam, koin adon ding hitam? Umlou ahi. Kalungset ti jongle hen, khatvei ga kimu thutna cheng 10 ham khat ipeh u chu asangpen hung hi maithei na. Ahilouleh kah lah chu ngailu tahtah natong jong um nante, hijongle hiti liuva amaho tahsa lhagao huhdoh um theina dinga panla hi umlou ahi. Evangelist Chinkholam Pathen lhachanu Pathen in hitabang pohnatna anpeh a, hiche ministry ahin tundoh hi ipi jeh ham tile amaho tahsa lhagao ngailutna jal ahi. Pathen jal in kum 10 val ihung che tauvin. Boina umlou hel in tuni chan in Pathen in eipui galkai uvin. Hiche ministry kiphu a pat a hi kum seh le amaho dinga hi huhhingna camp kibolpeh ji ahi. Ahahsa lheh jenge. Houbung dunga camp kibol ho jong khu bei thu hilou ahin. Chutoh chun iga gel kah le tibukim lou ho camp apumpi huh ma hin bol ding kiti hi thil bei hilou ahi. Hinla Pathen jal in ahung kibol jingin, tuchung hi ningkum kum masa chun gal jeh in ana kibol jom thei tapon, tu hin Pathen in akitepna bangin phat pha damna eipeuvin, camp bol thei dinmun in eikoi tauvin, Pa Pathen ithangvah uvin ahi. Akovei channa, chulai hi program lhangpi het theina diuvin chulai hi tunia highlight kahin bol nom in, akovei channa ngailut tibukim lou huhhingna camp 2025, amun S Khomunnom Tuibong, Churachandpur, aphat hi 17 to 24 November 2025 ahi. 17 ahile jing khu hung in ditan Lhunkim hi. Ahivanga kaikhom hi 18 nilhah kipan ding ahin. Ipi jeh ham tile Lhunkim hi nini beh ahiloule boi ji hi tibukim lou ho hi. Lhunkim hi nini kaman diu hi. Ajeh chu lampi jong masang bang talou hin na. Tua hi tunia hung kipatdoh jong um ta chu. Ukhrul langa kona Superman a anjot diu. Chua kona khu jing le kholanga ho sese hung kisukhom kit diu. Chulanga anjot kit diu. Ahin hilanga kona khu pickup gari ho toh Bolero gari ni hung kitol ding ahiuvin. Taonan ana heu hitin. Pathen jal in transportation a hi sum aliuvin. Ahivanga igon jeh uva chu gon teitei ngai. Ahung nom jouse a dinga kigong ahi. Free a, man bei a. Underpant ho, toothbrush themthem ho, apoimo, akikhel lou theilou ho chu amahon hin kipouvin tin. Adang sese hi free a, Pathen natohna, amaho lhagao huhdohna dinga pan ilah u ahi. Gari pa jong hi Pathen hetah mi ahin, golhang chapang khat, jan hin kakihoupi lhon in ahile. Ajo chana pang dingin ama jong ahung kitimin, ama jal jong Pathen ithangvah uve. Langa kho abang abai ijat ham khat ahin tol ding ahin. Pathen henga itaopi diu hin tin. Program thenso ding hi Reverend Doctor Seiboi Guite. Speakers ding ho hi Founder nu Evangelist Chinkholam ahin, Reverend Jangsei Doungel, Evangelist Thanglensei, Pastor Thangkhomang. Camp Director Pa Mangcha, ushers ding hi S Khomunnom Youth Club ho, amaho hin kumseh a eina pohpeh u ahin, tu chunga jong amahon eipohpeh kit diu ahin, worship leaders ding hi Evangelist Mangboi, Nu Nenei, Nu Theithem, Nu Phaphal, musician, blind band ho. Tua music in bolpeh ho chu hung hin tin program lhangpi hetsahna kanei ahin, Bible chang lasah kitetna um ding, talent show jong um ding ahi ti chu mipi ho ina kiginna thei diuva kahin hetsah ahin. Talent show hi imu nom soh kei diu katahsan in. Iti ni pha ding ham, eihon idei dan tah nikho kigon naute. Alangkhat na chu chu eiho thu thu ahi ti jong chu kahin sei ahin. Ajeh chu hapta khat lhung kei hi program iman khom diu ahin amaho toh. Hapta khat asao behseh lou ham atiuvin. Amaho hilou. Loi le pai khat le ni ho alung adong in. Hoilanga hapta khat jong hi asit jiu ahi kati lhon. Ahin sit kit diu ahin ta, nei jop be peh uvin ahin tiu a, nei jop kit diu ahi, na kigon diu. Mi kisuhto hahna. Ajat jat ahin bol khom jiu le hung satdoh jiu kho. Ngahna vai, kikhanna vai sei ji talou chu. Kithah pat ding ti kit hemo. Kikhan ni le khon athah beh a kipat ding ti pou ahin sei jiuvin. Chu hi lunggim umtah khat jong chu ahin. Ahile kipa um dan chu alou a loupi chu na. Pathen hin ima hilou ho jong hi aloupina dingin amangcha e ti hi amaho kona hung mudoh ahi. Igel phah lou lou, imacha ikoi lou lou hi Pathen in amanchah ji bou chu. Eihon alen lai lai, thupi lai lai, ching athem lai lai, hijou kei dem tile hijou kei lou ahi. Pathen loupina ding ahi tengle, mi mol penpen ho, mi noinung penpen ho jong amanchah ji a, anoinung pen ho jong domsang thei Pathen ahi. Hia chu avang u apha in amaho jong hi, amun a jong jat ham khat ahung lhung tauvin. Teising a kona U Ning jong jan hin ahung vailhung tai. Ama hi ahung lhung masapen, ama toh gollhang Kakai, musician lamkaipu ahin. Amani tuni mipi hetthei khat in dinpi hon le kipa um inte. U Ning hung ding lang nakhut hin tam o langa chun. Mipi lang nga nang, lang kho. Numei langa, nungah lah a ama hung lhung masapen ahi. Ama ipi jeh a hung mang ham tile, lupna nom lai kichan ding. Aban le, amaho lah a hi, henu toh kei hi akihe masapen kahi, ti seitheina dinga hi. Neopi jong kho thunei pen a ikoi u ahi, lampanga hi, U Ning hi senior jo kit dan ahi. Nikhat chun akinel lhon in. Koi joh na masat lhon ham katile, kei joh masa kahi, ati. Chuche chu Neopi hung thip pan ahi. Ahivanga Neopi khon alo lo lo kit hi o. Alen alen, anung nung ajui le le. Houpina khat nu khat ahet nom ho kha Neopi akidoh kit hi. Khatvei athei da behseh in sappao a ahin sen chu Neopi. Garau, garau. Amanu hung lunglhai jal. Keini koma, Neopi ipi asei na ham. Kahe tahih e, nei seipeh in, ipi asei ham tile, garau, garau, ati. Khat nu kho sappao jong ahet chu. Get out, nonsense, ati le, khat nu ahet talou. Hung lhai jal a, garau, garau, ati, ati. Che, amaho toh kiman bom, nom a nom ji hin na. Ahi chu Pathen loupina, Pathen in, Pathen dinga pahcha lei khat hi chu, ahi pi na sei ji hin na. Vet nom a um thei hin, talent soh jat jat, talent anei u hi. Ahi, ahin bol niu le khun nasa ding ahi. U Neng jong talent ahouvin. Amaho toh hin kum 10 val jen hi hinkho kahin man ahi. Ka khandon lai hinkho tin. Ka phat mantam lai jouse hi amaho toh kahin man khom ahin. Ka gel a le, kei jong ka kingailu mama jing uvin. Dap lai le meiphu ka kioi jiuva, 12 chan chan ka tou jiuva, ka nui khom jiuva, ipi ipi ka hap jiu tam. Kho ka het ji lou ahin. Achu talent soh jat jat anei ho hi kahin maidoh ahin na. Achu lunghel a ma um ji, U Neng ho bang ka pi sisuh ti ho bang ahin sei kho. Ahilou le, happy, happy na tai cha pho ti ho na. Kija kha talou chu tu khang a. Tua hi, athah a chu hi. Hung kitahdoh kit ding ahin. Hia chu avangpha uve katina hi competition, Bible chang kitetna, la kitetna, talent show ho um ding, chua hi judge dinga hi ati bukim thim tahtah kitetna, idol henlang, icon henlang, ipi ipi bol hon jong akikoudoh joulou ho, judge ho hi mo dinga hi ready sa kit chu avangphat dan u na. Chua vangphatna ho na thua hung thupi ding dan ahi, la kitetna ho jong hi. Bible chang kitetna judge in bolpeh diu hi Upa Mangneo hin, Evangelist Thinmang hin, Pa George. Amaho jong phatecha na kigong pan ta dingin kahin hetsah. Mun dang judge na poh bang uva, na poh uva le na lung um vai ding. Ahung kilihlut jong um mai thei ahi. Ahilou le, nan beng kha pa dih chat jong hung um mai thei. Jat jat hung um ding ahi. Nangho dih dih chu phaten ana kimagin uve nang. La hi GMFDI lapi hi ding ahi, in tuan sau chu tahsa damlou te damna mun, damna. Chulai Pathen in amansahna mun lapi a kisem chu kitetna nei diu, judge a ipanpi diu ho jong hi artist minthang chi ahin na, amaho ha ngah lal mama tauvin. Artist dang ho khat le ni jong ahung kilhaset uvin. Ba keinin jaosah lou ham ati uvin. Nungah Tracy ahin, namai langa Pu Wycliffe Lunneo ahin, Pu Thonglen ahin, Pu Jeff Akai ahin, Pu KG Helun ahin. Amaho sese hi la kitetna judge eibolpeh ding ho ahin na. Amaho jong phatecha committee anei thei u le ana toukhom u hen lang. Ana kigo pan tau le ti chu ihetsah u hen tin. VIP jong akigong in, VIP ho hi lekha pe tho jing u tin na. Mess langa mo eipohpeh ding ho jong hin phon thang kating, Pu Onkholun Tolsung Haosapu ahin, Pa Thanglal, Pa Lulun S Khomonnom, Pa Thangsoi, Pa Heboi, Upa Thanga, Nu Nengboi. Amaho sese mess langa mo eipohpeh diu ahin, kipa umdan chu kitup chat, jan lhah jong hi, jan pung 1, pung 2 chan ame diu aboipi u ahitan. Pung 2 lang chan. Jan hi chun camp sunga neh dingin bong khat akithat tan. Amaho hi lhunkim hinailou, aneh diu suhtup sa ahitan. Avangpha uvin na. Achu Moreh langa kona jong hung kitol ding ahiuvin, petrol pump neipa, ipau hin, Pathen natohna amaho hi gari ahin lahpeh a, ahung thah ding. Mo kahin poh ding ahi tin. Singngat langa kona jong ahin. Hitia chu mun chom chom a hung khom ding ahiuvin. Hichea hin Pathen henga taona phatseh in, niseh in taokhomna jong namin phah jing uvin, hi in jong kipa thu kahin seiyin, tunin jong taona nakop kit utin, phatseh a taona ikop diu, ajeh chu Pathen in tahsa ivetna le musit umtah hijongle ilhagao u hi a-itna kibang ahi. Vangam nikho tengle mitcho elbai na kong chat mo um talou ding ahi. Ihung kibah diu ta chu. Evangelist nun asei jin, ahung kapdoh jin. Akum akum a kahung chenkhom vang uva mitcho ho hi tahsa mel a kimuto nailou. Pohnat ama um. Ahin, amaho jong hin imu nom jiu chu. Tua jong hin imu nom diu hin. Amu theilou chu. pohnatna ama um ahi. Hitobang hi amahon damsunga athoh u ahitai. Eihon imu thei uvin, iche thei uvin, ilhei thei uvin, itong thei nalai uvin, ivangpha uvin, asei eima panna mun cheh a Pathen naitoh u ahi, ti pa hi achaina kahin seinom hin tin, program lolhinna dingin taona kaum u hitin, tahsa hiti ta jongle Pathen thua ithumop uva, kipah lou ho hung kipah doh uva, penthahna anei uva, lhagao a lungmonna anei teng ule, chuchu amaho dinga chungnung pen ahi. Hichea chu hung nui thei pan jiu ahi. Khuti lou le akithat gu, akisuicide nom, akingaise. Ahilou le abang khat hi phah jou jou kit lou chu tipi kim lou ahivanga na. Hitobanga chu amaho jong, eiho seh kimangcha talou, amaho jong Pathen thua ikimanchah khom diu ahi a chu, pan ilah khom nau hita lhon a, taona ina kop cheh diu, tahsa le lhagao ikitho khom diu a Pakai mina ikitepnau le hetsahna kahin nei hin tin. Chule, chomcha kipa thu toh government tilkhouna chang khat chang ni kaseidoh nom in, ipi thu soh henlang, itobang phat in eilhun khum u jongle, hichelai muna Pathen in taona meitih kong dinga, nampi dinga ngansena eipeh pau, tuni chana sumit lou a eikoi pau hi, hichea pan hung la ho jouse chunga tunin athah ben Pakai minin kipa thu kahin seijin. Hiche Pathen lunglheina hi, gamsung salvahna ding le namsung damna dinga, inam u kitundohna dinga, Pathen in thupeh anei jeh a, athupeh jui ho le nit ho chu phatthei aboh ji ahin. Chulai kon ipi ijat sei henlang ging jongle, eihon ihetchen uve. Koi kahi kakihetchen in, koi kahi Pathen in eihetchen in ahile kalung among in. Ipi thu ging henlang, kon ipi sei jongle, hiche hoa chun kei kaboi pon. Nangho jong naboi diu katahsan pon. Iboi pouvin. Ajeh chu imuchen uvin, idingdet thei tauvin. An dong ne nei tapouve ti chu, an ham ne nei tauve ti chu Pathen in. Ajeh chu ahahsa tampi in palgal kai u ahitai. Ihung lolhin ding pau hi nasa behseh in. Satan engse hi bou chu. Hiche itum pei diu, eiho mopohna Pathen in eikoipeh u ahi. Pathen hi lhagao ahi ta lhon a, lhagao a hetkhen ding bou ahi. Chihna ihetkhen jou lou diu ahi ti ihethem tauvin. Neihetchen tauvin, neihethem tauvin, nahe tauvin, nachung uva kakipah e ti chu la. Ihet thei tau chu. Ahethem lou ho dinga chu ngolhoi tah ahi chu. Mihem gam a vet dinga chu hichelai mun chu galut pa, twi beh gadon pa jap ngei tina dinga jong kidah um tah mun hi bou chu. Aching athem umlouna. Mitcho albino kong chat mo, amol khip khi, tahsa gam a vet dinga kidah um tah, musit um tah ho umkhomna mun, ministry mun hi bou chu. Ahivanga Pathen in, kalung alhei e, atia le alunglhei hi chu. Ipi jeh ham tile, ngailutna kana kitohna mun ahi ti chu. Ngailutna panglou a, tibukim lou ho hi tahtah, ahilou le damlou iboipi ho hi tahtah, khamthei case a ho hi tahtah, boipi di chi chi hilou, pi jo chi chi hilou. Nikhat jong kijou lou ding ahi. Khatvei nilhah chun pasal le len a len khat mi 10 val, 20 lang pha uvin te. An tu uvin, an domlut uvin, jan noi chun an lhohlut tho uvin. Atijat dan dan u chu. Chulai a la kajil lai tah u chun in lhun den uvin, lai kana boipi uvin, kataopi uvin, akhamse ahi tiuvin, akhamse ham katiu le, akhamse jeh hi kit lou. Asim nep um a, thil aten an bol ahin. Ipi ti ham katiu le, tunin chang kaga deng uvin. Akenga chu lou pam a vadunga chu jun aga thah le. Thil ho chenna mun a aga thah kha. Alunghan dan dan a chu katha diu ati mi chu ti pha chu. Hoilou an lhau chu kipei jeng chu ahat dan dan chu. Tha ding tujan mama katha diu ahi ti chu. Ahai jong. Amaho tija behseh an lhoh jeng u chu. Pathen kathangvah e. Ilung u adon phat le vang chun hung kilhei lut jeng chu. Hiche pat tah khun gate ana kikhah hon nang hila. Aphat ahipoi, ahilou le hung hih uvin kiti le na. Alunghan di dan u, lhaset di dan u chu kati. Lhase mong mong diu chu. Alunghan di dan a. Ahivanga chu, a timing te koi chu mi jouse boi louna dinga na, angaicha jouse hungna dinga. Ahivanga suddenly, apat tah a boi ho chu alou thei lou ahin. Ahin pui uvin, akiboipi in. Igel a le, eihon imu chen u chu la, itoh u, itham u chu ipi ham ti eihon ikihet u chu. Ahelou ho dinga chu min ngolhoi asah u chu. Drama po hisah u chu. Koi cha mo, hichea drama hung tho nom. Sum kipe jong la hung nom hi ve ta. Video live kikapna lim u thang ding nalai. Koima chan hichea sum lo ding jong ngapcha hi ve ta. Drama hilou pi. Enai sai lou. Hiche ho pi isei ho hi, ikisei khel gam tauvin ahile, kei kagel toh chetna kachanga hi kakichatpi ji chu. Chulai tah chu chu kholchen lou, muchen lou itina pau chu na. Hichu, ikihet, ken jong kakihet chen e katina pa chu Pathen jong eihet chen pa chu ipi ham tile, eihet chen mong mong chu. Eihet chen dan chu. Adeh deh a, tu chunga hi, nasatah a kakihet chen be chu la. Kalungsung jong apat tah jong muthei Pathen ahi ti hi. Aphot chen chu. Akipat til lai a pat a chu, adeh deh a. Hijong kihet chen nailou a, hiche chun ipi ti dan a, nalungthim chu hiti khati ahin ti ji khu adih hi chu, kei kakisel thei ji talou chu. Man thei ahipoi ahin tia, man thei lou lungthim kana put ji ta chu. Ken kakihet chu, ipi lungthim kaput ham. Itobang hinkho kana man ham kapen a pat jong het chu la. Tuni thuphona hung ho lah a hin, masanga nana neh khompi, nana don khompi, nana ngol khompi ho jong ijat ham khat ahung ja ve ati. In kihelou. Ajing langa thai langa kahin hetdoh, kaloi lui ho ijat ham khat ahung ja vo chu. Nasa thei kaloi lui ho la, nasa von ho. Ijat ham khat hung tou uvin alung u dong. Naneh khompi ho jong ahung tou uvin, abang khat khun nanuisat ve ati. Amu chen lou jeh u chu, ken kakihet chu na. Na tuchan Pathen in nunglhuh louvin eidinpi in Pathen kathangvah e. Hitia chu, apat tah jong eihe chen a, eiphon kalah jing chu, Pathen ahin. Kon khat hi akikhol khol a le ahung nom louna hi, kahina seidoh ding ahi tia, ahina kijachat pi jeh a hung ngam lou jong um kit ahin. Hiti ho lampang isei a le tam in tin na, hinla tunia kahin tilkhouna nom chu ipi ham tile, ichepiu. Pa Pathen in hetkhenna eipeh jeh uvin Pa Pathen ithangvah uve. Khol khol a le ahung nom louna hi, kahina seidoh ding ahi tia, ahina kijachat pi jeh a hung ngam lou jong um kit ahin. Hiti ho lampang isei a le tam in tin na, hinla tunia kahin tilkhouna nom chu ipi ham tile, ichepiu, ijah ho, imu ho, itoh itham ho hi ihe chen uvin, lhagao a Pathen in hetkhenna eipeh jeh uvin Pa Pathen ithangvah uve. Ahetkhen theilou ho dinga hi, ipi soh jongle, ipi soh jongle, tahsan theilou ding. Amaho dinga ngolhoi cheh cheh, ngolhoi cheh cheh. Jesu Christa leiya alen lai phat na jong hiche chu ma ahi. A Jesu ama tah ngel ban, vannoi lhatdoh dinga hung chai ta, atahsan lou hon tuni chana tahsan dih lou chu ipi sei diu. Lhagao a hetkhen ding bou hi. Hetkhenna eipeu Pa Pathen ithangvah uvin. Hiche a hin, mun khat le ni hin sim inge kati achaina dingin. Tuchung eihoupi nau achaina pen a, 70na hi, ipi ham tile. Abona eihil chen soh keu chu la. Pamlang thu hung ding ho jong. Sunga kon jong, poa kon jong, jet le ve a kon jong, eihil chai keu ta chu. Asei ho, guilhunna dinga chu hung eodoh jiu bou chu. Chu ho chu eiho ilung boi uva, ahilou le, ilhahdaina diu thu aumpoi. Pathen mai bou ivet diu ahi. Keiman thutah a kahoupina joh hi nahap be uve, natiuvin, nanghon nakihap thu u, mihem chihna pa, hiche chu nanghon nakihap thu u le, kathutah chu ahina banga seidoh talouvin, hiche nakihap be pa joh chun, hiche chun nangho joh nahinau hilou ham? Keima atheng kahin, athenga kavilna kathu, thutah nadouvin, kathenna ho nasubuh gam tauve, ati hi lainat umtah ahi. Kichat umtah ahi. Achaina dingin chilang ahin, ahethem ho Pathen alunglhai dan le phattheina eikoipeh ho athah a igeldoh uva ikitilkhou theina diuvin. Ahin, tunin nakipanau hi beipontin, atonsotna kipana keia kona hinna le hintui theng chu ahi. Keia kon hintui theng ahi. Tunin nangho natu nacha khanga hiche phattheina hi long intin, hiche chu natu nachateuvin ahin don uva, hiche vannoi mite sanga chihna, thepna, hetna, houna ina kimelchih diu ahi. Ajeh chu Pathen kitepna hung guilhung ding ahi a chu. Houna, hiche khel lam sanga jong chu mel lamdangna, melhoina jong kapeh be ding ahi. Hallelujah. Ihung melhoi diu hi thanop am ne. Tua hoilou sese vang alap lou ding ta se. Natu nachateu ati a chu na. Mel lamdangna jong hung chang ding. Ahivanga, ei chu eiho chan sanga ikipapi diu ahi. Ajeh ei kihoi man lou a tiu ti. Christa kipana inei phat le, imel sopau chu hoi jeng bou chu. Amel mong mong Pathen in eipeh diu ahi. Anoi langa hin mun khat. Ahin hiche chu keima thupeh ho hi nasuhmil u. Nasuhmil lou u angai e, ati kit chu. Thupeh khat um kit chu. Ka thupeh ho hi nasuhmil lou u angai e. Ajeh chu nangho keima cha, khovah a kivon chate nahi tauve. Vannoi mite muthima vahvei ho chate banga nachon lou diu ahi. Ati chu thupeh einei u ahi. Ahin veuvin, naphattheinau hi tun abonin lonkhumsah leng nanghon nangolpi uva, nama thah kit diu keiman kamun, hijeh chun vannoi muthim vaipo hon, hiche vannoi muthim vaipopan nalung u ahip manga, keima lungdei nasodoh lou diu chu keiman kamui, ati. Ahin, napoh kham diu le najo diu kham keiman kalonsah in, ahin adangse chu keiman thanei hattah maikal in nachan thei ding cheh uvin, aphat phat cha achan thei ding dol chana nahoppeh diuvin aman nachoipeh uve, ati. Pathen ithangvah uve. Chua ihet diu khat chu ipi ham tile, eima kigotna le tahsanna dungjuiya chu phattheina hi lungpan ta dinga Pathen in kot ahon ahitai. Hallelujah. Hiche toh kilhon chun phattheina changa lunglut mi tampi hetthei changin kipa thusei ahung tai. Pathen ithangvah uve. Tu jingkah ngel ngel in jong taona hung kimansah a, gari neilhanpeh in ti jong aumin, Pathen phattheina hilou ham chu chu. Ipoimo phat uva chu, apoimo phatna chu atahsanna vet le amanchahna ding ho chu adol dol a phattheina hi Pathen alun pansah ta chu. Khatvei thua alhunsah le ingolpi diu Pathen adeilou ahi. Hia chu, dingchang tah a Pathen thupeh ijui uva, init uva le, hiche phattheina hi lungpan ahitai ti hi athah a kigot theina diuva Pakai mina hiche hi kahin phondoh kit in tin. Hiche ahin, ahin, keima suhmilna ding le keima lung tilouva nachonna diuva keiman kapeh nahipouvin, keima angsunga vannoi miten lamdang sahela navetton theina diuva, ati thupi kasa mama jengin. Vannoi miten amau hi Pathen chate mong mong ahiuve, Pathen loupina asulang uvin, Pathen hi akhohsah uvin, Pathen dei bang tah in hiche nam mite hin hinkho amang uve ti pa hi midang hon jong hin mu thei leu khun hinkho mang leu chun tia hi Pathen in eikou u hi bou chu. Eitun nom u hin. Keiman kapeh joh nahiuve, veuvin o, hiche lai jong hi thupi mama jing hi. Hiche lai phatna hung chang ding natu nachate sang uvin, tuni kaphattheina, lhagaova ka-o ja a, kahoupina o ja a, Nakol tah a ja ho hi mi hampha nahiuve. Hallelujah. Itu ichateu phatthei hung chang diu, hung lungdong diu. Hoilai a kon ham anti diu. O, kapi kapu te hon Pathen thu ana nit uva, ni hijat jat hi Pathen a nakipeh uva natao, atiuva kitilna anei diu chu. Ipi ipu te hon nikho hijat tanglou a Pathen a ana tao le eiho jong anti diu nikho hung um ding ahi. Kipah um dan chu. Hinla hiche phattheina chang ho, melhoina, ahilou le phatthei chom chom chang ho sanga tunia Pathen in akhang akhang a um kit talou ding, koiman ajah kit talou ding ahi jeh a chu dem dem jong leu hen, nikho khat le kou kou jong leu hen, ijah talou diu ahi jeh a chu tunia agin patna, ana kol tah a hung ja ho hi mi hampha chungnung nahiuve, ti chu. Ivangphatnau tunia thah in imu uvin Pa Pathen ithangvah uve. Hia chu keima hingjing hatchungnung na Pathen u kahi, lei le van sema, thilsem jouse sema, Alpha le Omega Pathen kahi ti ngam ding hi leiset chunga koimacha umlou ahi. Hingjing Pathen khat seh, thanei chungnung, laltouna chungnunga toupa tilou, hiche kamchang mang ding hi umlou ahi. Ama tah ahi photchetna thil tampi eitohpeh uvin, eiseipeh uvin, eimusah uvin, eimangcha uve. Tunin jong loupina imu uve. Eiho thahatna ahipon, Pathen thahatna ahi. Chuho jouse pumin mailama jong thanom tah a hiche sanga hapan cheh dingin ibonchauvin Pakai minin tepna kahin nei e. Hichan chu kei phat hin tin, kakhel nam le Pakai minin kingaidam u hitin, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh soh kei tauhen, kakipah e.